Nā, kātahi te tau nui taioreore mō ā tātou kaitorangapū Māori ko tēnei, inā ngā piki, inā hoki ngā heke. Engari kāre e kore, kei te tihi o te ngākau o te katoa o rātou, te hiahia ki te whakatutuki me te whakatinana i ngā manako i manakohia mai ai e ō tātou mātua tūpuna, otirā i ngā manako e manakohia tonutia nei e tātou, ngā uri o aua tūpuna whainga rā. I mau ake i a mātou ētahi o ngā mihi Kirihimete a te hunga tōrangapū Māori i mua i te haeretanga atu ki te whakanui i te rā kāmehameha nei i te taha o ō rātou whānau. Ko taku mihi ki ngā kaiako me ngā tumuaki o ngā kura katoa o Aotearoa tēnei e e mihi ki a koutou mō ngā mahi e waha nei e koutou ia rā, ia wiki, ia marama mō ā tātou tamariki katoa. Nō reira, ko te tūmanako, ā, ka whai wāhi koutou te whakatā mō tēnei wā o te raumati. Nō reira, e te iwi, ā, ko te wā o te Kirihimete tēnei me te tau hou, ā, ngā pāti kei te haere, nā wā harikoa, ā, ētahi wā kia mohio mai ka moe a Hari raua ko Koa, ka puta ko Tinopai, ka moe a Tinopai i a Tūi, Ka puta ko Raru. Nā reira, waiho a Raru ki te taha, kia harikoa te noho. Tēnei te wā i maumahara i a tātou te whānautanga o tō tātou Kaiwhakaora. Nā reira, māku e mea atu ki a tātou, kia noho tahi i raro te āhuatanga o tēnā kaupapa, noho tahi ki ngā whānau, kaha nei i a tātou ki te tiaki i ngā Wā tātou kaumātua kuikuia, me ngā tamariki mokopuna hoki. Tēnei te mihi atu ki a koutou mō ēnei wāhanga o te hararei, te wā o Ihu Karaiti, ka nui te mihi atu ki a koutou katoa. Kia noho marire, kia noho pai koutou katoa i roto i ēnei wā hararei. Mauri ora. Tēnā koutou te iwi Māori, nui taku aroha ki a koutou kua tautoko i a au i tēnei, ki tēnei tūranga, ā, kia āta aroha mātou ki a mātou, ā, mō ngā wā whakatā, ā, me, me noho aroha mātou, ā, me te whānau, me ō koutou whenua tūpuna hoki. Hoi anō, e te iwi, tēnā koutou katoa. Koinei te mihi o te ngākau ki a koutou, i tēnei wā o te Kirihimete me te Tau Hou. Me te whakaaro ake mō te hunga kua ngaro, waiho rātou ki okioki. Ko tāku, ko te kī atu mā te wāhi ngaro koutou manaaki e tiaki te kāinga. Kia rarau pai koutou i te wā kāinga ki reira whakanui ai te Kirihimete, te noho tahi o te whānau, engari ko te mea nui kia tiaki koutou i a koutou anō. He tau hou e haere ake nei, me te whakaaro ake mō ngā tūmanako, ngā wawata o te tau hou. Koutou mā, e noho tonu ki te wā kāinga, E noho tonu i roto i ngā, ngā hoipere i runga ngā marae, tēnei te mihi atu. Mai, ehara nō, nō Pita Paraone, engari nō te Rōpū Aotearoa Tuatahi. Ngā manaakitanga o te runga rawa kei runga i a koutou. Tōku tino aroha, tōku tino mihi hohonu tēnei ki a koutou katoa. Kia ora. Tiaki pai o tatou kuia, o tatou kaumatua, o tatou karaua. Tiaki pai ngā tamariki mokopuna, kia whai oranga tatou katoa i te i te tau hou 2016. Mere Kirihimete me nga mihi mo te tau hou. Kia ora. Reira ko tāku ko te kī atu, kia piki te kaha, kia te ora, te māramatanga ki runga i a koutou, mā te wāhi ngaro koutou e manaaki e tiaki. Tēnā koutou, tēnā koutou, te karere, tēnā koutou katoa. Nō reira koirā ngā mihi Kirihimete a te hunga tōrangapū Māori. Ahakoa pēhea ō tātou whakaaro ki a rātou e hoa mā ahakoa e tautoko ana tātou i tēhea rōpū tōrangapū, e tika tonu ana kia ūhia ngā manaakitanga o te wā ki runga i a rātou katoa.